Hoş geldiniz Cihangir Bey. Cihangir, seni anlamaya çalışıyorum. İşlerin yoğun, ben de üstüne geliyorum. Ama biz eskiden böyle değildik. Nasıldık? Sen yurt dışına gitmeden önce daha iyiydik. Ne gibi? Yine yoğundum ama bana vakit ayırıyordun. Gülüyorduk, eğleniyorduk. Sonra? Sonra ortadan kayboldun. Yurt dışına gittin, geldin. Bir türlü eskisi gibi olamadık. Yani İrem, yurt dışı diyorsun da... hayatımda başka birinin olmadığını biliyorsun. Bunu demeye çalışıyorsun. Hayır, o değil. Senin aklın başka bir yerde kaldı ya. Ben öyle bir ayrım yapmıyorum. Yapamıyorum. Yani evet, uyku sorunum var ama... o ne zaman başladı hatırlamıyorum bile. Sen yurt dışına gittikten sonra oldu. İnan daha önce yoktu. Bilmiyorum, bana daha eski gibi geliyor. Ya İrem, bak seni üzdüğümü biliyorum. En çok sana haksızlık ediyorum, farkındayım. Mutsuz olduğunu görüyorum, mutsuz olmanı istemiyorum ama. Kendimi işe güce kaptırdım. Öyle olsun istemezdim. Güne başlıyorum, bir bakıyorum gece olmuş. Yurt dışına çıktıktan sonra oldu bunlar. Ne olduysa oldu artık. Yani olmuşa da bir çare yok. Ama olmalı. Bir çare bulmalısın. Bu böyle gitmemeli. Bir yol aramalıyız. Cihangir bulmalısın. Ben o eski Cihangir'i istiyorum. Ben de istiyorum. Cihangir kimse üzmesin. Cihangir sevdiklerini üzmesin istiyorum. Ama üzüyorsun. Şu an benimle güzel konuştun. Ama yine gece olacak. Ve yine aynı şeyler olacaksa eğer olmasın Cihangir. Rica ediyorum olmasın. Gülay Hanım, Cihangir Bey'in nişanlısı çıktılar efendim. Efendim anne, bir şey mi oldu? Nişanlın oğlum. Nişanlın sana benim dediğimi yaptı değil mi? Yapsın. Sen hiç üzme güzel kalbini, tamam mı? O aslan terbiye etmeyi kolay bir şey sanıyor. Ayrılamaz senden. Sonra konuşalım bunu. Tamam, sonra konuşalım. Ama üzülmek yok, tamam mı? Sonuçta senin bilmediğin hiçbir şey yapmadı. Sakın, sakın. Vay! Abim! Hoş geldin. Aç mısın? Dürüm söyleyeyim mi? Yengeyle mi buluştun? Sen ne yaptın abi? Abi ne yapayım ya işte bildiğin gibi. Dur kilitli abi. Ben de abi böyle. Abi ben de Gatallı'dan aldım parayı.
Ya herifçioğlu tutturdu illa EFT yapacağım. Yok dedim. Bankayı mangayı karıştırma. Nakit alacağım. Ne Adem diyorum. Keyfe diyor. Sen bu adamla dil bilmeden nasıl konuştun ki? Abi para adamı konuşturuyor. Ne kadar? 11 milyon Avrupalı abi. Güzel. Hayda. Cihangir, evladım nasılsın? Çalışıyoruz İskender Bey. Çok çalışıyorsun be evladım. He? Biraz nişanlınla ilgilenmen gerek. Sen ne yapıyorsun? İş güç. Duydun mu Cihangir? Duydum. Senin şu Katarlı'nın bana 9 milyon euro borcu vardı. Onu getiriyorsun, kızı alıyorsun. Kızı karıştırmasaydık İskender Bey. Onu benim kızımı karıştırmadan önce düşünecektin Cihangir. Doğru. Doğru ya. Şimdi sana konum atacağım. 2 saat sonra dediğim yere parayla beraber geleceksin. İrem ablayı mı kaçırmışlar abi? Çantayı hazırla Adem. Ne kadar istiyorlar? 9. Tabii Katarlı'nın bize 11 verdiğini bilmiyorlar ya. Yok abi 2 milyonu kurtardık diye değil ha. Sakın yanlış anlaşılma olmasın yani. Ne oldu abi? Bu adres Ha, birlikte gittiğimiz yer. Eren Karabulut'un öldürüldüğü yer. Aynı yer Adem. abi şimdi burası böyle boş, gizli, saklı bir yer ya. Hani böyle bir tesadüf oldu diye mi şaşırdın sen? Ne oldu? Cihangir Bey. Selamünaleyküm. Kime baktın birader? Cihangir Bey'le görüşecek. Ne görüşecektin Cihangir Bey'le? Beni bekliyor kendisi. Sabah annem İlhan Bey'le görüşmüş. Falan filan. Şimdi bizim bugün çok işimiz var. Sen şimdi git, sonra gelirsin. Hadi bakalım. Bak kardeş. Sen tam nerelisin toprağım diye sorulacak bir adama benziyorsun. Benim Cihangir'le görüşmem lazım. Sen şimdi bunu anlamadın ya. Potansiyelin gereği de pek anlayacak gibi durmuyorsun. Adem! Ne oluyor? Ya ne olacak abi? Bu dallama illa seninle konuşacakmış. Cihangir sen misin? Sen kimsin? Kaan Karabulut. Papaz Eren Karabulut. Bu 2
katil cinayeti İlhan Tepeli'nin emriyle işledi. Kadının kocası babanın arkadaşıydı. Eren Karabulut. Hümeyra. Oğluna iş arıyordur. Cihangir yardımcı olur. İlgilenir dedik. Bu da mı gol değil Adem? Buyur abi, anlamadım. Bakalım nereye varacak. Tamam, dağılın. Sen iş arıyordun değil mi? Aynen. Silahtan anlar mısın? Anlarım. Tamam. Çıkar ceketini ver bana. Ne örüyorsun abi? Giy şunu. Al şunu. Ne arıyoruz abi? Aksiyon yapıyoruz Adem. Bu arkadaş benimle geliyor. Arabayı o kullanacak. Ben yanında olacağım. Abi herifi tanıyalı 5 dakika olmadı. Sen var mısın birader? Neye var mıyım? Nişanlı o kaçırdılar. Fidye istiyorlar, biz de almaya gidiyoruz. Kaçıran kim? Hayda. Kız kaçıran diye böyle bir fişek vardı. Bildin mi birader? İskender Bey. Hasmımız. Abi bak Allah'ın adını veriyorum. Bu yaptığın iş değil ha. Adem siz önden gidin. Uygun bir yerde izlemede kalın. Tamam mı? Abi nereye ya? Ben seni tanımadığım bebeğiyle gönderir miyim? Olur mu böyle şey ya? Varım. Lan neye varsın Gobel? Sen hiçbir yere varamazsın. Amirim, Bahar, ne yaptınız? deponun önündeyiz amirim. Kaan içeri girdi, ben bekliyorum. Hah, şimdi çıktı birileri. Amirim, Kaan da çıktı. Cihangir var yanında, takipteyim. Yok yok. Dur, takip etme. Bugün değil. Adamlar sınıyor olabilirler, fark edilebilirsin. Bırak oğlan işini bildiği gibi halletsin. Yolumuz uzun. Anladın mı? Kaan'ı diyorum. Tamam amirim. Dediğiniz gibi yapıyorum. İzlemiyorum. Sandıkçı ne yapıyor? Ona dikkat kesil. Cemal sandıkçı işleri kolaylaştırıyor mu? Yoksa içinden çıkılmaz bir hale mi sokuyor? Bunu anlamalısın. Şüphe duyuyoruz ama suçlamıyoruz. Şüphe duymak bizim işimiz.
Sen burayı biliyor muydun? Nasıl biliyor muydun? Daha önce hiç geldin mi oraya? Yo. Hayır. Bu araba Şu karşıdan silahlı birileri gelecek. sen nereden biliyorsun? Sen şu arabayı halleder misin? Nasıl? Çıkıp indireceksin. Karşıdan geliyorlar. Sen şu arabayı halleder misin? Kız o mu? Lan oğlum sen bu arabayı halleder misin? Ya bağırma gözünü seveyim. Tamam hallederim. Aynı anda çıkıyoruz. Cihangir! Cihangir! Ölme lan! Abi. Yaşıyor. Yine birilerini öldürdün Cihangir. Nereye gidiyorsun abi? Pamuklara sarmalar sararım. Abi. Abi. Yine birilerini öldürdün Cihangir. Kimsin lan sen? Abim benim Adem. Tanımadın mı beni? Ölme lan! Şşş! Yaşıyor. Bayıldı. Abi. Abi beni beklemeden nereye gidiyorsun abi? Abi. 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 Abim. Abim. Uyu abim sen uyu ben seni pamuklara sarmalar sararım. Abim.
Buradayız yengem. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak abime. Hastaneye gitmiyoruz diye bir şey yok değil mi? Ben hastaneye gidiyorum da. O ne demek? Ya tabii hastaneye yenge. Arkadaş yeni başladı da kusuruna bakma. Gerilimi yükseltiyor. Ben mi yükseltiyorum gerilimi? Hasbinallah. Yorgunluktan bayıldı değil mi Adem? Ya tabii yengem. Dediğim gibi ben Cihangir abim gibi sağlam adam tanımıyorum vallahi. Ya hadi kardeşim sen de biraz bas. Korkma rüya görüyorsun Cihangir. Rüya görüyorsun Cihangir. Beni sen öldürdün. Hadi hatırla beni. Hatırla beni. Beni de sen öldürdün. Beni de sen öldürdün. Doktor bey, bir şey var mı? Ne olur söyler misiniz? Ama anlattım hanımefendiye söyledim. Ben annesiyim. Uykusuzluk, yorgun düşmüş. Onun dışında bir şey yok. Veya ciddi bir şey yok. Uyandırdık, konuştuk. Merak etmeyin. Gülay Hanım uyuyor. Güzel rüyalar görüyor şu anda. Turp gibi uyanacak maşallah. Peki, geçmiş olsun. Teşekkürler. Rüya görsün. Yaşadığı hayat kabus çünkü. Doğru. Boşu boşuna kendini tehlikeye attı. Kabusmuş. Cihangir'im, mışıl mışıl, mutlu mutlu uyusan. Mir widersteht, das macht mir Übelkeit, nimm nicht in Zukunft. Du erwiderst nichts, verstehst du kein Wort. Dieses wunderbare Weib, halb Furie, halb Graz. Sie liebt mich. Allen Weibern ich zum Trotz, ich sie auch. Deine Lippen sehe, deine Lippen sehe. Du erwiderst nichts, verstehst du kein Wort. Kein Wort. Dieses wunderbare Weib, halb Furie, halb Graz. Sie liebt mich, sie liebt mich. Und allen Weibern ich zum Trotz, ich sie auch. Quelle mir heilig will, dass ich einen Kampf Liebe, gehe nicht in Liebe, kannst du nicht empfangen. Allen Weibern nicht zum Trotz, ich sehe. Quelle mir heilig will, dass ich einen Kampf Liebe, gehe nicht in Liebe, kannst du nicht empfangen. Was also will ich? Was also will ich? Mir widersteht, das macht mir Übelkeit, wenn ich den Zug um deine Lippen sehe. Du erwiderst nicht, verstehst du? Kein Wort. Dies wunderbare Weib, halb Furie, halb Grazie. Sie liebt mich. Sie liebt mich.
Ölmedin, merak etme. Kimsin lan sen? Ne istiyorsun benden? Ben değil, sen benden bir şey istiyorsun Cihangir. Ne istiyorum? Ne istedim ben senden? Rüyadasın Cihangir. Beni öldürürsen uyanacaksın. Hadi öldür beni. Hadi öldür beni. Hadi öldür beni. Cihangir, uyandın mı evladım? Hah. Doktor yok mu? Gülay Hanım, Gülay Hanım, hemşire, doktor, Cihangir uyandı. Gülay Hanım, Cihangir uyandı. Cihangir. Oğlum uyandın mı? Cihangir. İyi bir şey yok. Nazar çıktı. Allah yokluğunu göstermesin. Nasılsın Cihangir? İyiyim iyiyim. Abartmayın. Ağzım kurumuş. Su versene. Al canım. Ne zamandır buradayım? Neredeyse bir gün oldu. Kaan iyi mi? Kaan kim? Çağırırız gelsin. Yanındaki çocuk Seher iyi.